Bien, ¿qué tal mi gente? Un gusto saludarles nuevamente. Aquí estamos con un motor de arranque, el cual, tenía problemas que en el momento de encendido me hacía un ruido como si estaría resbalando o no estaría engranando bien el Vendic, por el cual de poco a poco, fue empeorando la situación. Cada que quería dar arranque era como si patinaría, ¿no? Y un ruido horrible en el motor. Y bueno, ¿cuáles fueron las consecuencias de esta mal arranque que tenía el motor? Uno ha sido que no lo hice el mantenimiento, ¿no? En el cual estos pequeños bujecitos ya estaban desgastados, ¿no? Y cual ahora ya lo he reemplazado, no se lo ha reemplazado por unos nuevos, y bueno, ahora ya está todo a la perfección, no tiene juego, entra cabal. Y aquí tenemos el otro de la parte frontal, donde aquí ya lo he tapado en la parte inferior frontal del motor de arranque, ya lo he reemplazado de la misma forma. Igual creaba un pequeño juego, Aquí está, miren la ovalización que tiene este buje que es un material blando, es de cobre, ya, el cual está hecho para que, no tan blando, pero está hecho para que se guíe, el Vendic, y no tenga juego. Miren cómo estaba, y esto de poco a poco ha ido empeorando la situación y me ha dañado el Vendic, miren, ahí tengo otro buje, entonces ahora ya tiene demasiado juego, como pueden ver, y eso hacía que tenga este problema en el arranque, no más que todo era el principio de arranque. Fíjense cómo tiene su juego. Este es el Vendic, el antiguo, y ya no, ahora más golpea y y se ha dañado, aparte de eso, todos los dientes donde engrana hacia el volante de inercia, entonces esto ha sido por una falta de mantenimiento. No hice los mantenimientos que correspondía a este motor de arranque, cambiando estos pequeños bujecitos. Ahora me tocó reemplazarlo al Vendic completo, Este está bien, todo está bien, pero por el desgaste que tiene interno, y aparte el engranaje, que ya está dañado. Por esa razón ya lo hemos reemplazado, y ahora, como pueden observar, es este que vamos a poner, y ahí vemos que el juego ya no es demasiado, como tenía el otro. Ahora sí vamos a hacer las conexiones, vamos a hacer todas las instalaciones y una pequeña limpieza más, y ya vamos a ponerlo en marcha, este motor de arranque, Entonces siempre recomendamos que los mantenimientos preventivos es reemplazar estos pequeños bujes, también las escobillas que tenemos aquí, los mantenimientos preventivos de un motor de arranque. Estas pequeñas escobillas son igual importantes en un motor de arranque, y engrasar, las piezas móviles que trabajan en el motor de arranque, y después, para evitarse estos gastos mayores, el cual ahora se está teniendo por no haberlo hecho a tiempo el mantenimiento. Con esto, mi gente, un gusto. No olviden que los mantenimientos preventivos son importantes. No esperemos a que se arruine el motor de arranque o otra pieza que tenga el vehículo, Siempre prevenir antes que lamentar. Un gusto y hasta el próximo video.